Þegar við reknum svona dæmi, það sem við erum að margfalda saman tvo sviga, þá skiptir svolítið máli að gera þetta skipulega. Þeir sem að kunni þetta og eru orðnir þjálfaðir í þessu, þurfa kannski ekki að taka upp þessa aðferð sem að ég ætla að sýna ykkur, hún er meira fyrir þá sem að er að byrja. Það sem við byrjum á að gera er að margfalda x sinum x, það er númer 1, svo ger ég Númer 2, x sinnum mínus 2 hérna, þegar því mínusinn fylgir alltaf tölunni eða bókstafnum sem kemur á eftir mínusnum. Síðan ger ég 3 sinnum x, það er númer 3 og ég enda á að gera 3 sinnum mínus 2. Það er það fjórða sem ég geri. Þegar ég geri hvert skref fyrir sig, þá borgar sig x sinnum x er x í öðru. Og þegar það er ekkert merki þá þýðir í raun að það er plús hérna. Hvort ég geri plús það með ekki er ekki aðalatrið, það er mjög gott að gera það samt. Númer 2 var x sinnum mínus 2. Það eru mínus 2x. Síðan held ég áfram. Númer 3 var plús 3 sinnum x. Það eru 3x og muniði ekkert merki þýðir plús. Plús 3 sinnum mínus 2 eru mínus 6. Þegar ég fer svo að taka þetta saman, þá borgar sig að reyna að finna út hvað er eins. Og þá ætla ég að gera, bara nota einhver merki, við skulum gera þríhyrning kringum x í öðru. Þú ætla að gera kassa utanum allstað það sem er x og ring utanum það sem er ekkert x. Og svo safna ég saman, hvar er x í öðru? Jú, það er bara x í öðru. Mínus, svo ég með mínus 2x og plus 3x og svo ég með mínus 6. Þegar ég legg þetta saman, þá fæ ég x í öðru og ég fæ mínus 6. En hvað kemur út á þessu? Jú, ég fæ plus x. Ef þetta hefði verið öfugt, mínusin hér og plusin hér hefði fengið mínus 6. Þetta er svarið. Það sem ég þarf að passa er einmitt að formerkin séu rétt þannig að komi rétt formerki hér. Það er það sem er auðveldast að ruglast á. Skrifa ég þetta svona, skrifa ég þetta, teki ég þetta saman, þessi tvö ekkur stærðindi hliðar, heyrðu ég sé plus x, mínus 2x, jú, það er x. Og fer beint hingað, það er þetta útfært og ótalvegu, en það er lykilatriði. Seti þetta skipulegu upp og nenn að skrifa. Nenn að skrifa hvað kemur út úr hverju. Hvort ég gera það nákvæmlega svona eða eitthvað þetta er hliðar, getur hver fundið sína útfærsla á því. En þetta er rosa oft svarið. Í starffræði, nenna, skrifa, niður.